Абар, ҩымчыбжь ҵырц маҷк ауп иагу Гагра араион аҿы мҽхакы ҭбаала аӡхыҵра ҟалеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа махәҿа еилҳәала аилыргара иаҿуп. Иҟаҵоу маҷым, аха аус зыдулатәугьы рацәоуп. Алаҳаӡы инхо Ҳашаа рҭаацәа ргәырҽанӡамкәа ирыжәлаз аӡы аҩны актәи аихагыла иҩналеит, иԥхасҭанатәит аҩны маҭәа, амашьынақәа ааха рнаҭеит, ашҭа акәзар, уигьы агәамсам алыкь рацәаны иқәнажьит. Аҩны, ашҭа, агәара аилыргараҿы аҭаацәа рҩызцәа рыцхрааит. Гагра араион ахадара ари аҭаацәагьы ацхыраара зҭаху ҳәа асиа ианырҵеит. Анаҩс ҳамҩахыҵит Какалиаа рыҩнаҭахьы, араҟа аӡы аҩн хәыҷы иҩналеит, аӷәраҵагьы иҵалеит. 15 сантиметр ҩнан. Аӡы ҩнан, нас сара еилҳаргеит, ари раԥхьа еилҳаргаз ауп. Убра аӡәӡәак амашьына убри блит, егьирахь. Аподвал иҵалеит, иахьагьы ус иҟоуп. Иҟан араион аҟынтә иара џьоукы ҳанырҵеит убра ашәҟәы. Ус уеизгьы-уеизгьы ҳара уажә ацхыраара ҳаҳәом. Агьырахь ацхыраара зҭатәу рацәаҩуп, иаҳарак абрахь ала дара иаҳа иҳаракыроуп, са сҿы илас аӡы цеит. Иахьынҵәа мыжда абри џьабаа даҳбалеит. Ас еиԥш аӡхыҵра сара абра Пицунда сынхоижьҭеи 42 шықәса ҵуеит, са исымбац, ҟамлаӡацызт ас еиԥш. Алаҳаӡы ақыҭаҿы аӡы аԥхасҭа знаҭаз 120 ҭаацәара Гагра араион ахадарахь арзаҳалқәа рҩит. Аӡхыҵрақәа рыԥырҟәааразы ҳазҭагылоу аамҭазы Алаҳаӡы атехника ҷыдала аусурақәа цоит. Алаҳаӡы ақыҭаҿы амш цәгьақәа раан ихыҵыз аканалқәа руак уажәы атехника ҷыда адыԥхьаланы аҭыӡқәа рырӷәӷәара иаҿуп. Ари аҭыԥ аҿы 3 метраки бжаки рҟынӡа иҟоу абетонтә конструкциа ашьҭыхра иаҿуп. Она высотой примерно 3,5 метра, метр в землю, и дальше армопояса, блоки сборные длиной 25 метров. Сама подпорная стенка, я думаю, в ближайшие 3-4 дня будет закончена. Потом её надо будет обсыпать, что в русле, что с обратной стороны заполнить материалом. Ну и также бульдозером, я думаю, всю территорию почистим и, в принципе, это и также русло до ниже, до железной дороги, и там ниже железной дороги тоже как определённый участок. Почти, я думаю, в течение этого месяца там закончим. Лӡаа инхо Лери Нодиа иҭаацәагьы амш цәгьа аԥхасҭа рнаҭеит, рыҩны аӡы ҩналеит, уи иахҟьаны ирзыҩнагылаз аҩнымаҭәеи амыругақәеи ԥхасҭахеит. Аӡы башьааит абра. Абас иҭагылан аӡы. Нас ахолодильникқәа гылан. Диванқәа гылан, абра караодқәак абри ҳаргылан, нас иԥхашьҭахеит, нас ДСП аӡы алаҽит. Егьыс, нас аԥхашьҭа зегьы ироуз ҳаргьы ҳауп уажәы. Аӡәы имыхьызма, ҳмыхьт, аха нас арыцҳара ду ҟалеит, ҳара ҳакәӡам иҳакәыршан зегьы. Иара убас аӡы аҩцара иҩналеит, анхаҩы иҩнытә ԥсаатәқәеи ауҭраҭыхқәеи ирԥырхагахеит. Аӡы, абар, ижәбо, аполосагьы аанахәаны иҟоуп. Абри иаахәаҽын, абас иҭалт. Аха ара ԥхашьҭа ҳмоуӡеит. Абри баша аӡы ҭаагеит, иаҳрыцқьеит акәымзар, ара ԥхашьҭа ҳмоуӡеит. Акәтқәа баша 30-ҟа цеит. Ма 20 акәзаргьы ҟалап, шьҭа иҳазыԥхьаӡом. Уаҳа нас уаҩԥсра анаҟамлак, зегьы иҟауҵашоуп. Умч зықәхо, алақәа шәоуп, унапы иҟанаҵоит рымҳәои, ҳаргьы уи ауп ҳазҿу. Егьыс ҳацәгьам нас. Нас ақыҭагьы ҳацәхааит абра, Абгаџьава Гәырам, абра Лӡаа дахагылоуп, Хәынҵариа Русик Пицунда дахагылоуп, хәынла дааны абри агәара атрактор уи ҳаирыцқьеит. Абра ҳаҟны ҳгәылаҟны амны дааит. Иҳәатәуп ари аҭаацәа аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы ауадақәа ҟаҵаны ианаалга аӡы шрыҵалаз, аха акыр шықәса инеиԥынкылан сасра ирзаауа рзы уи ԥынгыламхеит. Знали, что наводнение, знали даже, что здесь, понимали, какие здесь объёмы этого наводнения. Но мы не побоялись, мы уже 12 лет ездим к нашему дорогому хозяину. Так что нет. Опасение какое-то было, но, в принципе, понимаем, что со временем всё это. Ну а что делать? Это жизнь, это стихия. Помогали немножко. Так что, ну, как, И в радости надо быть вместе, и в горе. Лӡаа ақыҭаҿы 100 инареиҳаны арзаҳалқәа араион ахадарахь иаларҵахьеит ацхыраара зҭаху анхаҩцәа. Ари ақыҭаҿы Речнаиа амҩа ала аныҟәаразы ацҳа еиҭашьақәыргылоуп, иҟаҵоуп афымца лашара, уажәы агәамсам ақәгара иаҿуп. Лӡаа ақыҭаҿы уажәы атехника ҷыдала аӡы иаанагаз алыкьи ауааԥсыра ирцәыԥхасҭахаз аҩнымаҭәеи ақәгара иаҿуп. Анаҩс ҳамҩа ҳархеит Ԥсахарҭаҟа, араагьы ауааԥсыра атәамҩахә рымамкәа амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иаҿуп. Еилдыргоит руадақәа, идырбоит рыҩнымаҭәа, иқәыргоит аҳәынҵәа, аха акамерахь ацәажәара рҭахымхеит. 70 ҭаацәара арыцҳара иақәшәаз арзаҳал аларҵахьеит. Аӡхыҵраан иԥхасҭахеит амҩақәа, џьара-џьара ауааԥсыра рныҟәара аанкылан, ҭыԥқәак рҿы аусурақәа мҩаԥыргахьеит. Этапе находимся на улице Парковая. Затопило 14 домов, которые были отключены, не имели дороги, чтобы или в больницу, или в магазины. Недоступно им было выезд на трассу. Здесь были ямы по 1,5 метра. Экстренной помощью вот главе администрации Гагринского района, также депутата парламента, вице-спикера Астамур Борисовича, Юрия Львовича, все дружно помогая, за 2,5 дня мы, что касается этой зоны, быстренько решили, люди могут спускаться. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.